Nîyadoxê ma delalî, ma ve xêr, roza sima newîye, sima rê xêrê vo, sonerê ma pê xo çarno, nêzon çinay rê çarno. Ewro ma Muş derîme, hetê Vartoy de. He, hetê Vartoy de. Çinay rê çarno? Ez ama mintiqa xo, welatê xo, deşt û koyanê xo, cao mimbarek ma vajîme, cao rindek ma vajîme. Koto ra to vîrî, coka ra ti pê xo çarna, nîyadana ya. Zerrê mi helîno, zerrê mi helîno. Demê şima xêr bo, ma ewro Varto de, dewanê Varto ser cêrê. Hadi şêrîme. Peki Gaqir de ti se kerd yanî? Gaqir de se kerd, xulu ma şînî verê malî, ma xo rom kerdinî, ma hebi vaştirî hêgay çîntinî, ma lod viraştinî, ma qilax suyax kerdinî, hebi rixe. Çi vajo ma kerd. Nîyade, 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 sankî ti vana ama Paris. Apo, van poşta ma qeyîm a. Ya o ne, onsuz konuşuruz. Ez îta usta öğretici ken. Çirin, çirin, çirin. Halk eğitim. Malima sima wa? He. Ya. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bimba. Namê to xêr? Namê mi dewe de vanê Celal. Ha. Zobî zî vanê Cemal, künya de. Nika, künya de Cemal o? Tabii canım. Künya de Cemal nusneno. Tabii, tabii. Dewe de jî Celal. Celal, Celal, Celal. Çira vanê Celal, ez vajî çîyo weşê dîne. Ha işte, alê ke wişîya, weşîya dîna coka vanê. Hên vanê. Tabii canım. Vatê de qarîna, nêvanê. Nê, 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 nêqarîno, nêqarîno. Endî ti misa. Tabii canım, lazim o suyu diyeceğim. Devamlı mi ra vanê Celal, Cemal xo nas keno. Xo nas kena. Namê de wes no ve to ra. Tabii, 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 tabii. Namê de wes no ve to ra. Tabii. Birayim, ez vajî ti tenê rahatsız a, se bî to rê? Ez 1983 de felc mi derbas kerd. Oo. Ez a çax ta şo Erzurum. Erzurum de yanlış teşhis name ra, ayna biyo perîşan şîyo. Çira yanlış teşhis na pa? Yanî doktor ardı qaytım nîkerd. Doktor. Aslında televîzyon çin bî, çi çin bî, ma nizantinî çi. Ya sima qe vengê xo kî berz nêkerd. Nê, nê, nê. Çîyê bikerê. Nê, nê, ma vengê xo jî berz nîkerd. Ya, ma çima çî nîkerd. Ya. Nika jî çok şükür rind o. Şu Ankara amo tedavî xo mi kerd. Rind o. Ardo hurê ke rind a. Sağ ol, Heq razî bo. Onca pay ra wa, onca karê xo vînena, xo fetelnena. Nê, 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 tabi, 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 tabi. Tabi, tabi, tabi. Heq derdo bêderman mede. Allah, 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 Allah. Amîn. Tabi, tabi. He, bira mi Celal, ez Cemal nêvan, ez jî Celal van. Bira Celal zewejîyayo ez. Zewejîyayo, hîrê domanê mi estê, jû tornê mi esto, jû keka Îzmîr de, domanê mi. Jû kek Rûsya dir o. Xo rê kar serd o. Karê xo dir ê, îşê xo dir ê, gurê xo dir ê. Herkes angorê. Tabi, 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 tabi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Sikirê Heqî. Torna to na qiskek a? Tornê mi sono orta, tabi, orta ikiye. Maşallah, ti zaf genc wasena. Bira Celal. Allah weşîye bide to. Sağ ol, Heq razî bo. Heq to de vo. Sağ ol, Heq sima de vo jî. Xatir wazen. Sağ ol, çimanê mi ser, sağ ol, çîyê çin a. Sağ ol, can sağlığı sima wazen. Heq razî bo, ez de birayê xo ra nî, sare û çimê to wes bo. Heq weşîye bido sima. To, to rindeka, to, to zerenca, zer zerya mi de erxoca. To, to wanîna. To, to rindeka. To, to rindeka. Zer zerya mi de erxoca. To, to. Abla? Efendim? Ti va ke ez Gaqira wa ama îta mêrdî kerdo. Ya, ya, mi şorika Sil Aslan de mêrdî kerdo. Ez Gaqira wa ama şorika Sil Aslan a mi. Çima ser, wertê na dew çaylar vîsta. Ti Gaqira çêna kam ya? Ez çi werî serê wa, çêna Usî qij ya. He, çima ser. Peki ti çi wext veyvî kerd ama îta? Ez 2005, 5 Eylül. Namê xo kî ma rê vajê. Namê mi Fatma wa. He. Soyadê mi Demir o. Fatma Demir. Evet. Yanî namê to peyîn? Nika Memîş o, nika Memîş o. O verê coy Demir. Verên vana. Ez ê verên vatme. Nika ê Memîş o. Peki Fatma Memîş ma vajîme Gaqir ra zaf hes kena qayla yan zî Uskira ra, yanî Çaylar ra hes kena? Kamcî weşê dayê şono, kamcî dewe ra? Îta weş o ama cawo ku tu bîya pîl, cawo ku qiştina tu şî, o daha weş o tu şono. Daha weş o tu şono. Ma zaf dûr nîyo abla, di gamê. Di gamê ama çiqa ke tu ca oşka hatan 20 serrî tu büyümüş bîya, oşka hatirê tu estê. Büyümüş bîya. Evet. Büyümüş bîya. Yanî bîya girse. Bîya pîl. He, bîya pîle. Oşka kay kerdo, qiştina tu geçmiş bîya, gencbûna tu. Ya, gencbûna tu geçmiş bîya. Onun için tu îta ra, yanî tu yuva kurmuş kerda ama îta ra mecbur hes kena. Uşka kî îndî mekanê tu îta ra. Mekanê tu îta ra ama uşka tu xo vîra nîkena. Peki Gaqir de ti se kerd yanî? Gaqir de se kerd, qulû ma şînî verê malî, ma xurum kerdinê, ma hebi vaştirî hêgayî çîntinê, ma lod viraştinê, ma qilax suyax kerdinê, hebi rixe. Çi vajo ma kerd. Nîyade, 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 sankî ti vana ama Paris. Nê qulû ez tek Paris nîyo. Îta kî aynî zî. E ma firqa îta û Gaqir çik o ti, yanî ti vana me o ker, o ker, o ker. E ma îta çin o? Îta esto. Îta rixe çin a, sil çin o, mal çin o, dawar çin o, golik çin ê. Est, est, her çî est. Her çî est. Aynî, aynî. Aynî, ferqê çin a yanî. Aynî yo. Peki Fatma abla, ma şîme Gaqir, Gaqir ont ti ta sêr kerd? Mi sêr kerd. He. To amik, zabit Yeşil Bingöl muxtar dewa man o. He. Cinîya de Saniye este, o herhalde amika to êna. Amika min a. Îşte oşka ra mi nas ke, mi va Gaqir delalî. Mi va Soner ha, o şî xuluk Soner çi rind kerd. He, Gaqir delalî ama Gaqir de kes nêmend. Kes nêmend, 40 xana bî, bî xirabe, pêro her kes wend. Ma û pî mend, êk bî yaşlı, êk mend, dew nika xirabîya. Ama kam emekli bu ileride êno qurmiş keno dew. Ma kam milkê pîyê xo erzen bawo? Yanî, yanî. Ya, ya, ma kes milkê pîyê xo nêerzeno. Mekanê, mekanê kal û bavî ma vajî. Ya, ya, xulû. Nêerzîno, hînî yo? Xulû nêerzîno. Xulû nêerzîno. Peki abla, ma mesajê to bijêrîme. Îndî se vana, ê ke teverê ma sêr kenê, cîranê ma, nasê ma, mordemê ma. Xulû nasanê ma rê, dostanê ma rê, aqrebanê ma rê, kotê aqrebanê ma estê, ez her kes selam ken. Bütün her kes rê selam mi est. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser, barê vilê ma bi ma vajîme. Ez kî îndî xatir wazen. Tamam, sağ ol. Bimanê weşîye de. Hadi. Axayê xo rê kî zaf zaf selam. Sağ ol, teşekkür ken. Sağ ol. Şima jî cêra mekero. Amîn, amîn. Ama ti nêva ke ez Lolica ha. Lolica, xulû ez Lolica. Hadi, hadi. Ti destê xo vilê dey ra berdo, ez kî destê xo anîya pê vilê to ra ben. Roza sima xêrlî ken sima rê. Sağ ol, teşekkür, to jî xêr ama, çima ser ama. Sare û çimê sima wes bo, ez kî xêr mendî. Heq şima razî bo, şima na cêrenê, çîyê de rind o. Heq sima ra kî razî bo. Heq sima ra kî razî bo. Wellahî se vare varena, serd o, hewa ez vana germ nîyo. Vore vorena, vore vorena. Tey. De vaj, vaj kilama tamam. Kilame ez nêzon baba. Tey, karê mi kilame nîyo, qeda to. Ha? Ti xo rast kerdene de ma rê. Ti kam a? Ez Uskira ra, Naya ra, lazê Îbrahîm Nurê Xunî yo. Namê mi Husên o, Hüseyin Güneş o. No lazê Musayê min o. Îta birayê ma uza. Qesey keno, qesey keno. Ne onda? Qesey kena? Bay bay kızı. Namê xo mi rê vaze. Çi? Çik o? Ulaş, Ulaş. Ulaş. Ulaş, rind a? İyidir. İyidir. He. Zaf rind a, an jî senik rind a? Zaf rind a. Çok iyisin. Can, canım. He ya. Ti bira, bira wişe? He. Nika çaylar de çi esto, çi çin o, ala tay çay, çaylar ser o, çay esto, çaylar. Gimgim ser o, Varto ser o tay qesey bike ma rê. Wellahî to çîyan honde nêzano, ez nişon, çun sürekli xebetim, bi cesaret nişon, îşte ortam ma nawo. Hawdaş mi rê vare derim, îşte se vajîm yanî. Înî ma jî vatî, ho ki xo rê qederê xo rê bîm razî zaten. O şekil devam keno, derbaz keno. Her kes ve qederê xo, her kes ve heqê xo. Henî yo. Heq îsa vato a bena tabî. Ma xo dore ci. Vare qij îşte her çî esto, pukî estî, çî estî. Ama ma xeylê tersayme, ma vake ke nika îşte vore xeylê esta. Varto de ama helî ya. Esma var zaf çî, esma normal bi, Heq razî bo gerçekten. Heq ra şikir, yani gerçekten. Heq ra razî bo ke. Heq ra razî bo. Evet, aynen öyle. Heq ra razî bo ke. Ez ber vore xeylê nêvora. Vare çînê bîye. Hewa germ îşte, normal bir însanî zaf da nikoy darlixî. Herhalde yani. Şikir be Heqî. Wisarî endî pede, endî doğa, endî doğa merda, çiçek vejînê, endî hewa bîyo germ, şima zaten nêvînenî. Ha, diyecek bir şey yoktur. Soran hepsine selam söylüyoruz. Zonê ma ke selam ro xo ke. Ha, herkese selam var mı? Ha. Kuna lo pîla lo nan, de qijay selam ken, lo nan çima ra. Wela ne, Heq şima raşt biyaro, yoxur şima açık kero. Heq dest şima bijo, daha girs bi, daha yükselmiş bi. Hala hala, hala yolunuz açık olsun ha, bay bay. Heq raşî bo. Vake yolunuz açık olsun, peynîye de onca çarna tirkî, vaze ra sima akerdîye bo. Ra sima akerdîye. Ama bu sayı tirkî çok akerdîye. Tirkî çira bira. Hadi xatir be to. Güle güle. Bira Uşe. Ulaş, xatirê to. Hadi, abla hoş baş ki, ha. Ha, Ulaş lewna mi ra. Hadi xatirê to. Otu karinde kazane, zewi sarî candan ama, yane zewelat şîrîna, ze çiçega sosuna, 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 wî. Yane zewelat şîrîna, ze çiçega sosuna, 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 wî. Nîyadoxê ma delal, kot derîme ma, hetê Vartoy derîme, dewa Çaylar derîme ma vajîme. Verê yew dukkan derîme, wayirê dukkan nê ma der o. Nika wayirê dukkan de qal keme. Abla ti xêr ama. Şima kî xêr amê. Xêr mîyan de me. Se kena, weş a? Weş a, sağ olun. Şima senî? Weş a, Heq razî bo. Ka ma va ke wayirê dukkanî nîyo? Heya. Dewa Çaylar de dukkan xebetnena. Heya. Dukkanî çina yo? Dukkan gıda üzeri yo. He. He. Yanî ma vajîme peynir, nîyo? Heya. İçecek, kergî. He. Kergî roşena? Heya, kergî roşena. Ewkî to esto, dondurucu to esto? He, esto. He. Esto. He. Esto. Vera roportaj va ke merdimê, axayê mi ez kerda verê dukkanî. Şîyo. Bi xo tekiti şîyo. Heya. Kamta şîyo abla? Şîyo Kuzey Irak. Şîyo Kuzey Irak. He. Se keno? Îja xebetîno. Xebetîno. Xeylê wext şîyo? Jû serra. Jû serra o tezî şîyo. Tezî şîyo. Heq tey bo. Heq razî bo. Şima jûbîn ra xeber cênî, to rê? Ya, ma jûbîn de qesî kenîme. Qesî kenî? Ya. Ê, rind, rind. Xeyrî ser çi wext yeno? Kifş nêbena hona. Kifş nêbena. Hona gereke, hona zaf pere lazim herhalde. Herhalde ki. Pere hona top nêkerdo. Heq tey bo ma vajîme. Heq razî bo. Xeyrî ser peranê xo keno top, êno, wayirtîya dukanê xo keno. Ma nêzan, hela qayt kîme, qayt kîme. Pekî ma ti nas bikerîme, xo bide naskerdene. Namê mi Özlem a. Ez Reqasa ra wa. Reqasa ra wa, îta mêrde kerdo, heya. Pekî soyadî to kî esto? Özlem Doğan. He, Özlem Doğan. He. Çunkî tayê nîyadoxê ma ma rê şikayet kenê, vanê şima qesî kenê ama roportajcî nêdanê naskerdene. He. Tam ma rind nas bikerîme. Nas, heya, doğru ya. Pekî ma dî ke îta Çaylar de jû dukano bîn esto. Hîrê tenê estê. Hîrê tenê estê, heya, maşallah. Hîrê dukanî estê. Ez vajî pekî no çîyo de rind o, ya ez xirab o, yanî rekabet esto îta yanî? Rekabet. Jû dewa çimkî îta yanî. Yanî ister istemez esto tabii ki. Hîrê tenê dukan ke estê, demek ki nufusê dewe kî honde kî zaf o. Nufusê dewe esto, amnan tayna beno zaf. Zimistan zaf çin o, amnan beno zaf. Mesela amnan çiqa beno? Yanî tahmînen nizan ama xeylî milet êno. Çunkî îta güzergah o yanî. 1000 milet beno? 1000 top nêbeno ama îta raya. Raya. Îşte milet êno şono dewanê corî falan. Îta ra he, he. Îhtîyacê xo ci. Rayvanî zaf benê. Rayvan zaf benê, ya. Turîstîk ênê? Ênê. Ênê, ya. Pekî, kar gurê to senîn o? Dukan, karê dukan ra memnun a? Zimistan zaf îş çin o, amnan rind o. Amnan rind o. Amnan rind o, evet. Ma vajîme Heq xêr kero, Heq kederê medero. Heq razî bo. Îta ra ê ke tever de, ê ke ma seyr kenê, ma vînenê, se vana? Kurna ra selamê mi esto. Selam to esto. Heya. Selam to, çimanê ma ser, sareyê ma ser. Ser çim şima weş. Ez kî xatir wazen. Sağ olasın. Heq kar gurê şima raşt bero, bimanê weşîye de. Teşekkür. To bîya vîn çimo vera, zerê ma de adir a, adir a, adir a, wî. Apo, van poşta ma qeyîm a. Ya onu ne yapalım, onsuz konuşuruz. Ha? Yani on... Bê ney qesey bikerîme. Niye, ne ya? Ma qedayê to bijêrê, no ke nêvo. Vengê ma, vengê ma veng rê vejîno ha, bao. Ha. Veng rê vejîno ha. Ha, oldu. Ti kam a, nîya şî, sona kotî? Ez Çaylar ra. Ha, çima ser, sarî ser. Sarî çim weş benê. Ha, sona kotî? Ma şonme hatan ênme, çê ra vazan ra ênme qewa. Qewa? Ha. Qewa de se kena baba? Qewa, ma endî qewa, kar çin o, gure çin o, ênî qewa. Qewa de jî se ken, qewa de ênê kato kay kenî, weydin. Kato kay kenê? Ho, ho ke kay kenî. Ewro mi de kay kena? He? Ewro. He. Mi de kay kena, xete kay kena. Kamcî kay kay bikerîme? Kamcî kay ke, ti kamcî arzu kena ma? Bataq kay bikerîme bao. He, olur. Bataq. He. He, he. Dame ma saro destê xo. He, he. Apo? Bataq. Rind kay kena bataq? Ma kay, bataq se herkes kay bo. Çira qaytê uzay kena? He, bataq. Çira qaytê uzay kena apo? Uza de se esto? Bataq nedir? Bataqta oyun, yani ta kime giderse o oyun oynar. Oyun orada, odur. Başka değil. Apo, mi de qesey bike, mi de qesey bike. Mi de nîyadano, uza de nîyadano. Ha, ma qeja ma, ti var qaytê uza ki coka. Ma, ha, yanî werte de gegane ki qaytê mi ke, ha. Semtênîya to bivênî, rindekênîya to bivênî. Ha, bivênî. Ha, apo, ti kam a? Ez Kemal o. Kemal a? Ha. Ez kî Çîdem o. Ha, Çîdem. Ha, Çîdem. Xêr ama selamet. Ti kî selametîye de be bao. Apo Kemal? Çand serre der a? Ez 88 serre. 88. Maşallah. 88. Najnî esta? Esta. Esta. Najnî esta. Esta, esta. Aj rind a. Çond serrî yo sima zewejîyê? Ma 1949. 1949 de sima zewejîyê. He, zewejîyê. Kamcî serre de? 1949 de sima zewejîyê. Nika tayê domanî estê qa? Domanî estê. He. He. Jû ke ponc, new, 10 domanê ma bî merdê, jû teyna canlî yo. Ma de, ma rê mend. Ti ve Heq kena? He. Ma rahmetîya Heq şêro ro asto çira bo? Ema dawat doktor moktor bî îşte dayna Heq ya. Qiskekên de merd an jî bî pîl? Qiskekên de merd, qiskekên. Jû keko nika? He, jû keko. Heq ajîya de sima nêdo. Çêneka lazeko nêzon? Layiko. Layiko kotî yo? Çê der o jî, çê der o. Ti kar o? He, 50 o jî, 52 doğumlu yo. O 1952 de amo dîna. En pîlê xo yo ez vajî. He, o, en pîlê xo. Zewejîyo? Zewejîyo. Ê rind, torn mor nika ta estê? Torn estê. Di çênekî, di layik bi layik, jû merd, jû nika jî esto. Heq to ave pê nêkero, îyê ke merdê, rahmetîya Heq şêro ro astine dîno. Heq razî bo ê to jî. Heq razî bo, lê omrê to de esto apo. He, roz çitur derbaz benê? Rojê, rojê, ebe kanê bi hewa derbaz benê. Boyla mal derîme. He. Karê dewa derîme, awa we bi çi kewne. Sona malî ba? He, he, wele wina şonî malî. Şanê çin ê? Şanê çin, na zimistan şanê nêbenê, şanê nîsana ra dime şanê. Şanê kot ra yenê tika? Şanê ma Bulanak ra yenê, îta yenê, ku her ca ra kî jû xor bê. Tika dewe de şanê çin ê ke sima nê, nê. Ra, het ra, na het ra yenê. Nika milet bîyo axa, kes nêşono mal. Televîzyon nêkenê. Kulê axa ya, ya. Verde cinîyo camerdo hatan şan ma cite kerdê. Cunî dênê we. Eve gaw cite kerdê. Ma nika makîna vejîya, teknolojî bîyo berz tew. He, he, ama cite kerdê. Nika endî milet bîyo xanim xatun axa. Xatim axa welêne, kulê jî cinî çi ke, cinî tewr ser hev bî xanimî. Çamaşır nêşunê. He. Erzenê makîne. Şit erzenê makîne. En do çin o. Verde cunî bî. Cinî nêkewt ra hetanî şodir adir kerdo ma cun vaydînê boyna. Ya, cun de ma cun vaydînê. Ya. Ez xatir wazen, afê xo ra. Destê xo bide mi. Xo de rind nîyade. Oğlum, hadi. Bimane weşîye de. Hadi. Badêna ma kay keme ha. Hadi. Yanê zê welat şîrîn a, zê çîçega sosina, sosina, sosina wî. Yanê zê welat şîrîn a, zê çîçega sosina, sosina, sosina wî. Pîrkê, nika to ra aseno ke rûyê to, destê to pêro qermeçî yê. Ti zaf çî dîyo. Hînî yo? Tabî. Ma rê ti çi dî, çi nêdî, ma rê tayê qesî bike. Erkek qafike dîyar, şima rê qesî ken. Tamam, ha, de qesî bike. Qafike ke nêar qesî ke. Tamam, qesî bike. Ma û pîyê mi macirîye de şîyê. Macirîye de? Macirîye de. Macir burada da, bir de şanî kewto kar û riza amo, hermeynî amo. Çî bî, bî macir şî. Şîyê kotî? Şî Adana. Şîyê Edena. Ha. Adana de jubîn guroto. Jüvin gurot, bir de heqîya pîyê ma amê, pîyê mi uca wefat kerd, xalanê ma, ma ardim, xalê ma îta ra yê. Ma ardîme, ma ci ginayme waro, safsiz mendîme, ginayme waro, vaştîme ra, heya na yaş mendîme. Şikir be naye. Şikir na roje, ya? Onca şikir be na roje. Heq acîya genco pey ra ma nêdo. Allah Allah. Endî se bîyo bîyo şo. Peki, çi waxt ama îta? Moto, ha, ben qijkeke bîyo. Qijkeke bîya? He. Yanî peki ti çi... 5-6 serre nêzû bîyo, nêbîyo. Ti nika çand serrî ya? Vay be. Yo, ya. Wendişê mi çin o. 46 de îta bî deprem, ez îta bîyo. 46 de yanî, 46 de îtka ke hardlerz bî, ti îta bîya. Hînî yo? Haw beno 70 serre. O çax domanî bîya, qij bîya, genc bîya? O çax mêrde kerdî. Mêrde kerdî, maşallah. O zaman demek ki ti nêzî neway esta. Ha, esto. 80 ra herhalde esto. Esto, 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 esto. Peki axayê to weş o, heyat der o? Axayê mi na 30 çend serrî wefat kerd. 30 serr o merdo. He. Rama Heq şoro astey de. Derdem to bo. Peki şima çand tenê domanî ardî? Mi new tene ardî. New tene ardî. He. Maşallah. Mi hîrê da hardlerzî. Hardlerz de şî. He, deprem de şî. Rama Heq şoro astey de. A, wile na hîrê mi jî weş. Hîrê kî weş ê. He. Şeş şî, hîrê weş. Şeş şî? He, new tenî bî. Şeş deprem de şî? Ne, şeş de hîrê deprem de şî. Ê bîn emrê Heqî şî. Ê ke ebe emrê Heq şî, rama Heq şoro astey de. Merdan tabi. Peki, hardlerz de çi amerî sarê şima? Şima tay şikîna ma rê demê hardlerzî? Hardlerz de ma ne ronişteyme ke. Ma bir de bimbarek hereket kerd. Da piro bon ma ser de ard. Her çi ke elde bî temam merd. Her çi ke elde temam nêbî, ma nayme hona weşîme. Peki, ebe roj bî yan zî tarî de bî? Roj bî. Roj bî. He. Şima nîya roniştî bî? He, he, roniştî bîme. Saca peroj mi na ser ke non pojî, a girmîne gene piro. Ma ser de arde, doman nîya virana mi de şî. Ez na weş ona. Derbas kerd. Heq şima de bo. Heq razî bo. Peki, pîrkê ma rê namê xo kî, kamîya xo kî vana? Ha, namê mi Durdane o. Durdane? Ha, ha. Çi namê de weş. Şeyde küne de derler Dudu uzun boylu. Ha. Destê xo dana mi? Ha, ha. Paç kerî. Ha. Nîyo? Tamam, tamam. Bedi, bedi. Tamam, tamam. Heq îşê şima raşt biyaro. Qefelîyo, qefelîyo baba, bese nêken qesey bikerî ha. Cêr ra amine. Ez cêr ra amine, birayê mi mi rê seva waye. He? No bira mi rê seva, va tu bîya kale, tu çi eşto xo ver? Ya, ma? Tu bîya kale, ez kal. Tu kale nîya. Nê, tu tewr kale nîya. Tu genc a. He. Heq şerefê sima var kero. Heq da amlê tu nîyanêne bên. Ma nîya tu bivînime her zaman. Înşallah. Heq weşîyê sima do ke. Heq can weşîyê sima do ke. To jî do, to jî do ne. Mi ra vana mi rê fîstan bice. Ma mi to rê çayê vake fîştan bije. Ti vake vinde, vinde. Mi to rê çayê vake birê fîştan bije. Vano ano çiko tu dana xo ra, anê vezi fîstanê de, fîstanê de rindek bice xo ra de nîya. Qa fîştan xo ser rindek o. Vinde. Ama va ser to ra vano. Vinde, vinde, ez nîyadoxunê xo rê vajîne. Nîyadoxê delalî. Bira, namê to çik bî? Cemal. Bira Cemal vano ke fîştanê to rind nîyo, wes nîyo. Ma fîştanê mi rind nîyo, fîştanê mi Heq vo ke wes o. Ama ti ke nêşîyo ke weşê to, jû fîştan mi rê bijê. Yo, canê to wes be. Canê to kî wes. Fîstanê xanime zaf, zaf ez jî dano to. Aha. Fîstanê to şî wa. He, canê. Vano ki jî da, canê to kî wese vo. Bira Cemal, mîkrofon derg ke. Ha, xo nas kerdene de. Wa mi kî namê xo vaze. Namê mi Aysel a. Aysel Dallı. Ez Tata ra bîyo, ama Uskira de mêrde kerdo. No jî eşê min o, hevalê min o. No hevalê to yo, nîya bê lewe. Eke eşê to yo, hevalê to yo, anîya bê kaleke de vinde waye. Ha, poşta xo ci sane. Hîrê domanê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Layiko jû Adıyaman de waneno, unîversîte. He, qicê min o. Jûyê jî Muş de veyve kerdo berdo. Ha, jûya mi jî ewk de yatilîye de xebetîna. A kî uza, a kî uza. Çi rind. Her gu jû, Heq cano weş bido dîne. Kurê xo, ewka xo esta. Esto yanî. Heq to ave pê nêkero. Amîn. Sağ ol. Ez çê der o. Çê der o, ne karê çê yo. Çend pesê ma estê, xo rê dîna de uğraşmış bîme. Heq bereket xo ci kero. Qatix matix virazena? Qatix mal hîn zaf çin o. Zaf çin o. Angorê sima, angorê sima. De mîkrofon bide mi. Mîkrofon. Heq rajî bo birayê mi. Wa mi. Bimanê weşîye de. Heq şerefê sima var kero. Xatir ve sima. Dereza, ti va ke sorunê ma zaf ê. Nîyo, derdê ma, sıkıntî ma zaf ê. Evet. Nika aha kamera amê, aha mîkrofonî kî amê verê to. Kerem ke, çi derdê to, sıkıntî, sorunê to estê, vaj. Şimdi nika heywan jî kero sefer. He. Parasızdır. Dış ülkede ihraç getiriyor. Zonê ma vaje, qey tirkî vana? Tevera ihraç ano. He. Ayta jî heywanê Türkî jî biyo sefer. Köylü jî awa to orte ra ravazno. Köylü milete ravazno. Ti naye ra tengasî vînena, no çîyo xirab o ti vana. Jü çê de farz eden, jü çê de esto 10 nüfus, 15 nüfus, 20 nüfus adam ebe heywancılığı geçim keno. Bu, no mêrik ebe çi geçim keno? Mal dawar to esto? Esto heywanê ma. Şikir ke esto. Ama pere nêkero, parasızdır. Heq xêr kero, Heq zêde kero ma vajîme. Bê pero. Bê pero. Evet. Yanî nîno rotene. Nêno rotene, peresizdir. Honde ke weyî, weyî kena. 12 nüfusê mi esto, 12 nüfusê mi heywan o. Ma îşê ma çin o, gelirê ma çin o, giderê ma çin o, bir heywan o. Heywan jî kero sefer. Yanî ti îta ra vana ke no derdê ma o giran o. Nîyo? Evet. Yanî no, ma, no qand ra, no sewete ra xirabîye vîneme. Nîyo? Tabii, zaf şima kulî perîşan, kulî feqîr, bê îş o, bê îş o. Çar tenî gencê mi estê, o 18, 19 serre asker amê di tenê mi. Bomboş cêrenê, îş çin o, kar çin o. Heq tey bo, Heq ci rê sitar bo, ma vajîme. Peki ti kam a, kot ra wa, ma rê kamîya xo vajê. Ez Çaylar ra. Çaylar ra wa? Evet. Uskira yanî. Uskira ra Pilar ra. He. Namê Îmam o. Îmam Dağgül o. Îmam Dağgül. Evet. Şima ser. Ti çand serrî ya, keko? Ez 58 serr o. 58 serrî yo. Evet. Maşallah. Qe nêasena ha. Ez vajî yanî ti duştê çewresê ya asena ya nêasena. 58 serr o. Yanî Xizir bo nay raşt van yanî ha. Genc asena yanî. Heq emro xêr, emro derg bido to. Sağ ol, teşekkür ken, Heq razî bo. Ti çi werd nîya genc menda? Valla çi werd ma, şima. Most werdo, şitê mîya qere werdo. Goştê bizeka werdo. Mas werdo, yemek jî werdo, her çî jî werdo. Nika ma vajîme wextê wisar yo, hînî yo? Evet. He? Nika welatê ma de, Vartoyê ma de wextê çina yo? Wextê sungan o, wextê tarî o, wextê turî yo, wextê çizan her Nê roja, ma vajîme nê roza ta sung bîyê? Yo, hona nêvejî, vejînê çend rojî bînî. Çend rojî bînî vejînê. Evet. Şima kî şonê dana rê, nîyo? Şonê, ê ki şonê, şonê, evet. Peki, ez îndî xatir wazen. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Gulê tu yara min a, kulê na zerya min a. Gulê tu yara min a, kulê na zerya min a. Tev gulê lê gulê, gula min a kilore. Tev gulê lê gulê, gula min a kilore. Ma ve xêr dî. Demê sima xêr bo sima rê. Xêr ama. Heq qewete bidero sima. Mama. Heq qewete bidero sima. Anya, tika sandalî esta, jû sandalî bijêr bêrî. Ha. Xevera sima ke bivîyêne mi rê sandalî kerdêne hazir sima. Xêr ama. Xêrmendî be, xêrmendî be moa mi, se kena? Ma se kem, xalî birazên mi. Xalî birazên. Ya, ya. Heq bereketê xo ci kero. Qewetê sima do. Heq razî bo. To ra kî. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Elîf a. Elîf a. Sarê ser, çima ser. Qewetê mi to rê kî. Sağ ol. Xêr ama şima. Wertê xêr de ve, xêr bivênê sima. Ti se kena, kam a? Ez îta usta öğretici ken. Çi rind, çi rind, çi rind. Halk eğitim. Malima sima wa? Ya. Halk eğitim de görevli ya. Ama îta işte ma hawt tenî viraştî. Çi waxt o ama sima Çaylar der ê? Payîz. Payîz, payîz ra na het. Ekim 15 ra ez ama. Payîz ra na het sima çond xalî virastê? Ma şeş tenî viraştî. Şeş tenî virastê sima. Na çondîn a? Nê, hona benî jûyo bîn esto. Jûya bîne esta ya. Sima kilim kî virastê? Di kilim viraştî. Kilim çitur benê? Kilim renkli benê, nîya rengî maliyek benê. Ma, yanî se can tu biwazo, senî renk to dest kuyo, hîn virazenê. Hîn virazenê sima. Nika çiqa, yanî destê sima de çiqa maneno, çi waxt qedenenê sima? Asme de, serre de, an jî? Asme de, 40 roce de, he. Çond metre kare o, hem vajîme, çond metre o? 6 metre kare. Maşallah. Sonra 4 metre kare, hîn. Çand öğrencîyê to estê? 12 tenî. 12 tenî. He. Nika pêro jû raye de yenê an jî, yanî waxt waxt? Nê, ara sıra kulî yenê. Ara sıra tayê işte karê xo esto, malê xo esto. Karê xo qedna onca yenê. Nika îyê ke yenê tika xalî virazenê, to a perû cênê yanî, heqa xo cênê an jî hên yenê? Nîya jûbîn yardım kenê. Çi rind, çi rind, çi rind. Wayîrê xalî mesela xalî abla esto, jû abla bîn esto, hîn hîrê çar tenê yenê, jû kek virazenê qednenê defêna hîn. Ha, nika seva rotîş nîya? Nê, nê xo rê virazenê. Xo rê virazenê. He. Na yê kam ya? Yê tu ya? Ya, yê min a. Wayîrê xalî ti ya? Ya, wayîrê xalî ya. Çi neqisnenê ser o? Ser o çi neqisnenê? Ser o, işte qayt alî keyîm mi dese. Ha, na o. Ser o çi neqisnenê? Pê bije, malima ma pê bijêro. Neqis na o ya. He, he. Sima ornak dara vezenê. He, dara vezenê. Ornak dara vezeno. Ez vajî ser o ewk esta. Lale vajîme. Lale Mûşî ya. Çîçega lale, lale Mûşî ya. Mûş eve lale xo yeno nasbîyayene, hên nîyo? Malima ma, namê xo kî mi rê vaze. Namê mi Besra wa. Besra wa. He. Sarî ser, çima ser. Nika sima xizmete de rinde kenê, ez hên vajîne. Îla îla ke na xizmete, na kar, no gure dewu de ke bî, zof sono weşê însanî. Na ser o, na qesa ser o ti se vana? Dewunê bînû rê se vana, îyê ke halk eğitim der ê yîne rê se vana? No verde zaf dewa de virazîyenê, zaf dewa de qurs bîyenê ra. Ma serre de 10 tenî viraştêne, heşt tenî viraştêne, öğrenci zaf bî, çênê azeb zaf bî. Nika îndî çênê honde nêmendê azeb. Hende endî nêmendê. Xalî malî kî, qurs murs kî werte ra darîyo we, ti karo de rind kena, Heq to de olvoz vo, Xizir sima rê sitar vo. Ez sima ra xatirê xo wazen. Eke vatena to ya peyêne esta mi rê bike, ez xo rê pede pede şêrîne. Her çîyo ke ma sêr keno, her çîyo ke welata de ci rê zaf zaf selamat. Çima ser, sarî ser. Mîkrofon bijêrî. Ez kî wazen ke bawer ken, nîya, jû çekî virajî, ela bese ken, yên leyê to badena. Tamam, ez kî erzen ci. Bimane weşîye de, xatir be to wa mi. Hadi, xatirê sima. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Nîyadoxê ma yê delal, programê ma û bernameyê ma Meymanîya Mi berdewam kena. Varto de dewa Uskura de, Çaylar de ma vajîme. Nika lê ma de jû xalike esta. A vana ke ez tefkira na dewa, yanî tefkirê ma va ke ez tezê me heşna tefkirê çekuya de kana, nika namê hurinda aye hosta gureto, tirkî ra gureto. Ma aye ra hem jû çekuyê ewro musayme, ewro kî daye de hem karê daye ser, xebatê daye ser, hemî kamîya daye ser qal keme. Xalkî ti xêr ama ma vajîme sifte. Ti xêr ama, çima ser ama. Xêr mîyanîme. Ti vake ki tefkirê, hînî yo? Tayê tefkirê ser ma rê qesê bike. Wele tefkir verde tefkir bî. He. Ama ma qij bîme, şîyêne dormê tefkira de musêne. Tefkir zaf xo girs guretêne, ma jî xebetîyêne, îna pere guretêne. Xo girs guretêne. He, tabî ma. Yanî pîltîne kerdêne ke ma tefkirîme. Quretênî kerdêne. He, quretîne kerdêne, vatê ma tefkirîme, to rê ki vajînî. O zemanî. Peki senî qeyde xebetîyêne? Ma rê tay. Ma fîstêne darê, nafayê dar ber baxçe bî. Nameyê dar çik bî? Hîremcoy ci ra vatêne. Hîremcoy. Hîremcoy vêrdî. Hard de kunitêne hînî yo? Hard de mînî kuyêne. Mînî kuyêne. Palik şantêne ver. He. To rê vajînî tentêne ra vêrd kerdêne. Çepik gurete pê arde ber, pê lak kaş kerde, pê çepko pey de berdêne to rê vajînî. Ondan sonra viraştêne, be masure, masure bî, yanî nîya be lifiko nîbî, nîya hawa nîbî, hard ra bî. Hard ra bî. Hard ra bî. Ma zaf zamet dîyêne. A çax de zanî, a çax zaf zor bî. To rê vajînî nêerzîyêne pey, dar ber zor ya îşte pey. Camêrd amê kendi ke nêerzîyêne pey. Fasale nêzantêne o zeman de. Fasale nêzantêne, heya. Fasale nêzantê o zeman de. Kulî zaf çetin amêne viraştene. Nê zanî ma amêne hîremco kulî dejêne. Ondan sonra îndî ke virazîyêne, xelesîyêne, birnêne, sera cînî bîyêne top kerdêne, viraştêne, dormê dîna. Çand cînî xebetîyêne? Di tene, hîrê tene, çar tene, yanî xalî zantêne. Ancax bese kerdêne, hînî yo? Ancax ke vira, yanî xalî o çax girs bî, nika qij ê, yanî na gore nêviraştêne, zaf girs vira. Ma nê xalîyê ke ma sera niştîme ro, xalîyê kamî yê? Xalîyê Îmam Qarî, Hewes Qar viraştê kulî. To rê vajînî, emegê min o, yanî mi dest. Hewes Qarî, yanî namê to yo, hînî yo? Heya. He, Hewes, peki namê to peyîn? Hewes Qar. Qar. Soyadê ma Qar o. Qar. Namê mi jî Hewes a. Hîn xo bide naskerdîş. Ha, to rê vajînî. Ondan sonra ma ende bi destanê xo xo rê teyna viraştê, teyna şutê, teyna rêştêne, teyna ew kerdêne. Kes ma ra wer nêbî, kes nêvate ke na cîrana ma jû windî yardim kime. Ayn ma xo rê viraştêne, teyna viraştêne. Heq şima de mi vajî. No par nê pêrar mi viraşto. No kî? No jî na zimistan viraşto. Di tenê mi bîn, yanî nê estê ê jî mi na zimistan viraştê. Peki to nê xalîya xo rê virazena yan zî herînena, roşena? Wile ke bi rotene jû didîna roşeno. Ha, nika o zaman ti îta ra renklamê xo bike. Vajê kam ke wazeno nê xalîya biherîno, adresê xo vajê, cayê xo vajê. Zaten ma ca va, dewa Çaylar, Üsküdar de, hînî yo, amoja Hewesê, Hewes Karê. Hînî yo, destê xo bihejna kamera rê. Heh, anê bay bay bike. Hadi mi qedaya canê şima, şima Îstanbul de lew nan çimanê şima ra, tornanê xo ra, çênanê xo ra, zamayê mi rê selamê mi esto, zamanê mi rê. Tornanê mi rê lew nan çima ra, Heq başarı bidonê, biwanê, îsan bê zê ma köylü de nêmanê. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sen onca diye vinetime. Vinetime, nîyadoxê ma delal, onca ewro resmê peynîya bernameyî, peynîya programî. Îta ra Varto ra şima zaf zaf selam keme. Hatan programê newê şima bimanê weşîye de. Ma Varto de bîme, dewu de bîme, sima ke eve çimunê xo dî destevera ma honde ame, some tepîyayê ma, ala nafa kot ra sima rê beme meyman, hata o waxt sima bimanê rindîye de. Xatir ve sima.